Dominus hominum homo te vivet nunquam disquam blandio. Dominus hominum homo te vivet nunquam disquam blandio. Katylino, Katylino! Nie proszę o odłożenie wyborów, by odebrać ci szansę ubiegania się o konsulat, nie bynajmniej nie. Jeśli taka byłaby wola ludu, prawda? Nie zrobiłbym nic wbrew tej woli. Ale skoro powierzono mi prowadzenie nawy państwowej, uczynię wszystko, co w mojej mocy, by uchronić państwo i lud od katastrofy. Dotyczy to również członków tego szacownego grona. W mojej obecnej sytuacji, gdyby głosowanie odbyło się jutro, to zamiast demokratycznych wyborów mielibyśmy tutaj krwawą łaźnię. Cicero ma obsesję na punkcie krwi w dzień wyborów, tylko dlatego, że boi się, iż będzie to jego własna krew. Wstań, kiedy do nas przemawiasz. A czyż nie mam wszelkich powodów, by się tego obawiać? Czy rzeczywiście ujrzałem, jakiego brwi unoszą się w górę, czy to też cała jego sylwetka wyraża taką wymowną ironię? Zadałem ci już pytanie na temat doniesień, jakie nas doszły, czy spiskujesz przy osobie konsula? A ja temu wprost zaprzeczyłem i teraz powtórzę swoje pytanie. Jakie doniesienia z tych źródeł? To ty masz tu odpowiadać na pytania, Katylino. Nie jestem potwornym! Chcesz powiedzieć, że nie zostałeś jeszcze formalnie oskarżony o zbrodnię, ale to tylko dlatego, że nie miałeś jeszcze okazji jej popełnić. Quam blandio.